Ka. Nyang keunyoe, nyan panggong nyang ka ipeugét nyan, nyan hana idin bak lôn geukheun. Nyoe uroe nyoe ka na pihak-pihak tertentu, panggong gratis ibayeue lom lam gampông. Nyoe hati-hati keu ukeue. Panggong gratis. Ada PT-PT nyang laén-laén, PT-PT rukok uroe nyoe. Peugah aju hana theun-theun lé. Kisah nyata ka lheueh lôn alami pat lôn dakwah di Sigli keujadian. Poh 11 gohlom lé dakwah lôn. Jipeuék awak meulagu, awak band konser jimeulagu meukapu hinan. Lôn beudoh ilôn lôn cok moto, lôn awoe. Nyoe peugah aju lagée na aju, peue thom-thom man, ata na. Oh, hana bukti Teungku, jak bak lôn, nak peuleumah video dumpu segala macam. Tapi watée peuleumah eunteuk, wajéb patéh. Meunyo hana patéh, ha, kupoh. Bak ilôn hék sapat data. Nya, nyang maka jih beuhati-hati. Nyoe cukôp ya lôn keu ukeue, nyoe ipeungeut bak geuchik lam gampông nyoe singoh. Ipeugah seulawatan, meuipeuduek teuk band lom bak keyboard-keyboard watée uroe pesta malam nyan di Aceh, kon umum jih barokon Teungku kon peuduek keyboard. Na muphom keyboard Teungku? Band, konser, nyang undang awak Kuala Simpang meudua droe, awak Medan meudua droe biduan, ba tangoe meudua boh moto nyang lagée nyoe, peuduek, uroe nyoe pesta, eunteuk malam Teungku, lheueh pesta aneuk geupeukawen, eunteuk malam peugét goyang-goyang nyan. Daerah Kuala Simpang, daerah gob pedalaman, ka meulayeue udeb lom keumbali Teungku, lheueh maté masa konflik awai. Nyoe karab ipeubeudôh lom bacut-bacut. Nyang keuh inan meusapat aneuk geutanyoe eunteuk. Nyan, neukalon, ibeudôh ijak keunoe. Ureuëng gampông geujak bak geuchik, "Geuchik, neubi idin ilôn uroe Minggu nyoe peugét pesta." "Gét," kheun geuchik, "soe tham man?" "Ha? Kan bak geuchik. Nyoe kan na upeugét nyan panggong beuôk bak geuchik kan, ikheun, lagu-lagu nyang bernafas Islam eunteuk." Geukheun bak geuchik, "Oh, leubeh gét nyan. Eunteuk beumi dalaé bacut." Gét iseuôt, latée awaknyan ka peurahôb geuchik. MPU ék peurahôb baroesa seulawatan ipeugah. Padahai band ka meusapat-sapat inong agam, teuta-eu bak video poh 2 malam ka teungoh ipompa gumok inong-inong agam lam seupôt. Geukheun bak geuchik, "Oh, beumeuseulaweuet bacut." Gét, aman. Rupa jih jak bak Teungku Imum. "Teungku Imum, amanah geuchik, ilôn payah neubi idin sinyoe." Geuchik ka geubi idin, ku nak peugét band beuôk. Band peue kheun? Kon, awak meulagu nyan. Ilôn kon minggu nyoe pesta i rumoh. Ipeugah lé aneuk muda, ipeugét acara lah malam beuôk, bék hék iploh tenda dumpu segala macam hék seumeurah awak nyoe. Geukheun lé Teungku Imum, "Peue treuk ata nyan?" "Hai, tangoe-tangoe nyan tagantung-gantung gét dakwah." "Ah, teuma lom?" "Hai, tatueng awak kheun lagu-lagu kasidah." "Pane awak kheun kasidah?" "Awak Kuala Simpang dua droe, awak Medan dua droe." "Po inong, po awak agam?" "Awak inong." "Oh, berarti konser nyan hai lé empat," geukheun Teungku Imum. "Kon, kon, kon, ka lheueh kupeugah bak geuchik kon." "Kiban geupeugah bak geuchik?" "Hai, na peue jeuet geupeugah beumi dalaé bacut." "Kon, kon, ata geupeugah Teungku Sopian nyan, nyan nyang kon nyan. Ikei hong kupatéh," geukheun Teungku Imum. Teungku Imum kreueh bacut, sabai gobnyan geujeuet meukreueh di gaji bak peumeurintah. Meunyoe le pat tajeuet. Gét bak geuchik. Tapi kon bak geuchik inoe. Bak geuchik bak gob. Bak geuchik langét. Tu ék pret-pret. Nyang bak gob lagée nyoe ipeungeut. Beudôh eunteuk malam Teungku, ka geureubam-geureubum, ka geuteupeue, geuwoe peurumoh Teungku Imum, geupeugah bak lakoe, "Habu, habu, iron kudeungoe informasi ka neubi idin gob bak rumoh Kak Cah tagoe jih band eunteuk malam." Bak rumoh Kak Cah tok ideh, kan seulawatan kali peugah bak geuchik, pane seulawatan. Ipat tangoe dua boh moto kol, ka ipeuduek. Óh lheueh nyan biduan ipat bak hotel ka iseudiakan. Eunteuk isok ilu keutat, bajée keutat, ikheun lagu bakée-bakée na. Desya geutiek bala meusaboh gampông tarasakan mandum. Geukheun Teungku Imum, "Hana kuteupeue." Geubeudôh Teungku Imum meugeucok ateueh HP, meugeutelepon ateueh Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Hai, ka meuramah tanyoe, ka lheueh tabi idin." "Peue treuk meuramah?" "Hai, peue meuramah? Rupa jih band konser nyang geupeugah-peugah Teungku nyang keu nyan teuk malam." "Kan i dalaé, kon beuneupatéh lôn awak meulagu ipat bak hotel. Eunteuk ka troh." Ka paloe kiban cara man, tapeugagal. Oh, meunyoe meunurot lôn seulaku Teungku Imum nyang luwah awak sancangen daripada droeneuh, tapeubeutôi bék, itot meulasah eunteuk lawak nyoe. Sabab ata ka keujadian meunan. Sabab bagian agama kan tajam ulée Teungku Imum. Nah, meunan, Pak Geuchik geuh nyan hana, ék beuet sigoe-goe hana cit. Ka nyan Pak Geuchik bagoe buka. Nah, nah. Ya kan? Pak Geuchik tanyoe alhamdulillah na sabe. Na sabe hana ék. Tak gawat serangan balik malam nyoe. Ya kan? Ham beungéh Pak Geuchik ngon lôn. Ham teujiak tanyoe. Ha, beungéh ngon lôn. Kamoe ngon krab that nyan jeuet kheun-kheun. Tai likot enteuk kheun keu lôn teuma gobnyan. Balah-balah kheun kamoe. Kheun. Man peuki, kon hanjeuet. Ho mian, kon meunan. Cara satu-satu jih hana lé cara. Watée 4 jeuem teuk, untuk ka mulai acara. Nyoe teulepon ubena mandum tuha peuet, tuha lapan, keutua peumuda, ubena ureuëng nyang tuha-tuha nyang ka brat-brat that tuha, 100 umu watée peuteubiet mandum untuk sampéng panggong, supaya bék ikheun lagu bakhé, bék ikheun lagu nyang hana gét, supaya ngat ikheun lagu kasidah-kasidah Aceh mantong. Peuteubiet mandum, ubena ureuëng nyang gét tuha, nyang ka DPO-DPO malaikat Izrail, nyang teungoh geuteutap keuneuk tran nyawöng, nyan peuteubiet mandum ikheun. Beudôh ureuëng tuha meugeujak, teugeuduk rot déh 15 droe, rot noe 19 droe, cukôp tuha-tuha ka ureuëng nyan teungku. Ukoran aneuëk mata ka payah tumpang aneuëk kèh hanjeuet lé geubleut. Geuyue bah droe bak aneuëk kaba lôn sigoe, kudeungoe konser band nyan kiban, takot maté-maté kulusan, teuk tanyong malaikat ka tuoh jaweueb. Kaba sigoe, geujak ureuëng tuha nyang geuduek meuderet, geuteungku meuderet, geuduek. Geuteungku imum hinoe teungku duek tuha peuet, tuha lapan, keutua peumuda. Ijaga teuk malam bék ikheun lagu nyang hana gét. Pupoh ék geumeujaga teungku imum. Jin teumiki sigoe. Poh 10. Watée mantong teungku imum nyan teungku sit lagu, lagu mantap ikheun. Pesona jilbabmu. Nyan lagu poh 10. Anggun di wajahmu, setiap kulihat bertambah ayu. Geumbiar jilbabmu meredam nafsu, busanamu menyejukkan kalbu. Lagu poh 9. Geuh teungku imum nyang ka kupatéh, nyang ka sidah patéh jeuet. Ilôn kuak woe Pak Geuchik beuh, singoh kudong imum sabat seumeujid. Iron kubi lam tika sabat iron, singoh suboh ilôn kudong imum meukeun. Bajih Pak Geuchik na, na jak seumayang suboh cit, Pak Geuchik inoe na, alhamdulillah, na meurumpok sabe. Nah, ka? Beudôh woe teungku imum, ingieng lé biduan. Oke, teungku imum ka geuwoe. Nyoe tinggai tause ureuëng-ureuëng tuha nyoe duek sagai, lheueh nyan ka mantap untuk watée teulat. Jiuse teuk ureuëng tuha, ikheun lagu saboh, lagu penggusuran orang-orang tua. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Geudeungoe lé ureuëng tuha geucukéh ngon geuh, "Oi, Izrail, ya tawoe." Beudôh woe ureuëng tuha. Teuingieng lé biduan ureuëng tuha ka geuwoe, teungku imum ka geuwoe, tinggai geuchik. Jeuem ka poh 1. Ah, tinggai geuchik teungku, nyan lagu ka mulai peuék teungku. Lagu poh 1. Belah duren di tengah malam, paling enak dengan kekasih. Dibelah bang, dibelah, aduh bang, enak dibelah. Jangan lupa ditutup pintu. Kheun Pak Geuchik, ka meu'en plah-plah, ikei kuak woe, kuak plah tai rumoh nyang pre kheun. Broh geuwoe Pak Geuchik. Ka ipancéng. Nyan hana lé teungku. Jeuem ka itunyok poh 2. Ujeuen ka rhot lagée malam baroe. Ureuëng ka béh sijuek. Biduan ka isôk bajée enggot keutat. Iluweue gét keutat. Ukoran toh geuntot, hanjeuet teubiet geuntot, meutumbok ubinoe bak punggong. Ingieng lé aneuëk miet, pike boh apel bak punggong biduan. Ipéh sigoe, ilôp lam bak that pun. Nyan ka poh 2 ka panas. Lagu ka keunong lagu malaria. Oh, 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 basah, basah, basah. Lagu bulut poh 3. Na gét band nyan? Hana. Nyoe keunyoe nyang harus ta-antisipasi di Aceh, bék udeb lé band nyan, konser nyan, meuhan reuloh generasi. Nyoe peundapat Syekh Mubasyir At-Tardi rahimahullahu taala, tanyoe wajéb peugét panggong geutanyoe secara Islami untuk menandingi panggong-panggong kafiri. Ka dua. Tinggai dua boh teuk, lheueh nyan ka teuawö mi. Deungoe mantong mi. Nah, ka. Nyang keudua, ngon wab tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa, geupeulomba aneuëk geutanyoe nyoe pat neukalon nyoe. Padub boh mata perlombaan? 14 boh. Syarhil Quran, nazam Quran, fahmil Quran, tartil Quran, tilawatil Quran, azan, pidato bahasa Indonesia, pidato bahasa Cina. Oh, bahasa Aceh. Pidato bahasa Aceh, hafalan itikeuet surah, hafalan itikeuet, hafalan ayat pendek dan hafalan ayat pendek, iskal, qiraatul kutub, selawat nariyah. Keu-keu abi tapeulomba ma aneuëk miet teuma, bék ayah sabe, bék aneuëk sabe. Ma ngon ayah tapeulomba, tapeugét cerdas cermat. Nah. Tatanyong bak ayah hai. Coba sebutkan arti wujud. Geuseuôt jeumah i sampéng, tet, geubri nyan. Arti wujud, kidam, geuseuôt. Ah, bukai lé. Nyoe pasti geupeugét perlombaan nyoe ka padub uroe padub malam. Nyoe untuk mendidik generasi keu-keu. Abai tanyoe hana lé tabu. Nyoe rata-rata lôn padub ka umong Teungku, ka 40 leubeh, ka 52 ilôn ka Teungku. 52 ka ilôn umong Teungku. Ya, nyoe hana treb lé geubi lé Allah, meunan bonus padub thon sapo teuk sagai. Ukeue nyoe, nyoe keu generasi nyang ubé-bé noe nyoe. Nyoe kan 12 thon nyoe. SD glah 6. Soe nyang SD glah 6 inoe? Jitunyok jaroe. Tunyok jaroe. Na jaroe keu kah? Oh, na. Oh, jeuet. Ha. Pu droeneuh. Pu SD droe, maté guru-guru. Ha, nyoe. Ha, nyoe ubé noe Teungku nyoe. Nyoe 12 thon Teungku tingkat glah 6 SD. 10 boh kalender teuk maté, awaknyan jeuet keu Teungku Imum lam gampông. Awaknyan jeuet keu tuha peuet, awaknyan jeuet keu geuchik, awaknyan jeuet keu peulisi, nyang pat dua boh nyang ka reubah-reubah nyan, si peulisi nyan, peulisi tidur. Hana lé tanyoe tawoe bak Allah, awaknyan singoh nyang tukang mat gampông. Maka minimal paleng kureueng ngon wab tapeugah dakwah nyoe beuna perubahan dalam kehidupan tanyoe. Meulasah bék lé soh, masjid bék lé soh, meulasah bék lé meugantoe nan. Uroe nyoe di Aceh ka dua goe gantoe nan ka. Thon 70 mi nan meulasah MLS meutuléh, meulasah. Nyan ureuëng awai tuléh. Dudoe meugantoe lom nan meulasah, MNS, meunasah. Ci tanyong, nyoe bukon? Ureuëng jameun peugah, nyang ka abéh meuninggai-meuninggai mandum. Ci tanyong bukon? Ha? Nyoe ukeue meunyo hana lé tajok aneuk miet bak peundidikan, ukeue payah gantoe lom nan meulasah, kon lé meulasah, kon lé meunasah, peue cit nan meunan soh. Soh meulasah ulang tajak hana lé ureuëng. Nyoe peugah dakwah malam nyoe, nyoe keu tajai ureuëng. Ho ka Pak Geuchik, droen seurangan malam nyoe. Abai droen karab abéh masa jabatan. Adak mantong trép ho peugah. Meulasah geutanyoe nyan, lalu masjid geutanyoe, mugreb padub boh saf na ureuëng, na ureuëng meulimong boh saf, jujur, sayang meutuléh keu umat Nabi. Ada jaweueb. Pane limong boh saf, tapi lôn tameh-tameh keu na saf likot. Nyoe dakwah siuroe seupôt peugah, tanyoe aneuk muda pih peugah panggong dakwah, are dikeudeh tukang peucen aneuk chip, geutanyoe bak keudè kupi. Tapreh bih boh seudeukah. Ah, pane lom hana lé. Lôn ureuëng jak Teungku. Malam nyoe insya Allah malam ke-65 ulôn tuan. Mulai dari Pangkalan Susu, Pak, sampai troh Wabdia, sampai troh Kota Fajar, Tawet Aceh. Tatupat masjid-masjid, meulasah-meulasah, na nyang cukup lagak masjid, Abu. Lhèe droe ureuëng seumayang mugreb, nyan pih cukup tuha-tuha, meunoe-meunoe ka cikok, lagèe ureuëng padamé maté gincir ka. Nyoe awak peutheun Islam uroe nyoe di Aceh. Bunoe patéh lôn. Oh, patéh Teungku. Ah, patéh, likot meutalông. Malam teungoh hak kuba. Woe la keudeh. Ngak kupeuleumah nyan ci kalon. Masjid cukup lagak. Ci kalon padub droe jamaah. Ilikot nyan na neuhon Teungku. Blah deh na rumoh dua boh Teungku. Ilikot neuhon nyan geujak ureuëng teungoh mugreb ureuëng tuha. Lhèe geumeunoe ka cikok-cikok. Umong yakin ku ilôn sang sithon taho sagai beda. Sidroe 101, sidroe 102, sidroe 103. Ka meunoe ka ngon tungkat geujak rot binéh neuhon meunoe. Ikheun lé ureuëng peunamé lam neuhon, "Yeh ngon kaya azan." Ka tadi ngon jih jikok, meunoe ka. Nyoe ureuëng peutheun teumeujid pajan maju agama. Memperingati Maulid Nabi agama geuseurahkan bak tanyoe aneuk muda. Pih tanyoe hana tem pakoe uroe nyoe agama. Ureuëng tuha geujak u masjid. Lôn seumayang mugreb bak saboh watèe, bak watèe nyan lôn kheun bak ngon lôn. Inoe bak seumeujid nyoe tadong seumayang mugreb. Kareuna eunteuk poh 8 mantong tatamong bak teumpat. Kan jareueng lôn tamong langsong bak teumpat. Jadi kheun lé supir lôn, "Teungku, hinoe sang hana ureuëng." "Na ureuëng, masjid ku barô ku lagak." Lôn tamong teuk, jieb ie aqua, dumpeue segala macam, pih rukok sibak ilôn. Lôn kheun ilôn, "Bak gob ka ikamat lagoe, Pak." "Pak, Teungku." "Pak, ci deungoe ilèe, karab abéh watèe mugreb nyoe." "Hinoe meu-ureuëng tan lom meusidroe." "Nyoe, Teungku, tatamong aju tanyoe tak seumayang," kheun supir lôn. "Oh, hanjeuet. Tatamong tanyoe lam seumeujid gob." Icok ipoh teuntu, ipike tanyoe awak cu kotak amal. Bak jinoe kan gadôh kotak amal seumeujid dum. Ha? Nan tusoe ron Teungku tukang cu kotak amal? Hana. Awak han sép amal. Nyang keu jih cu kotak ngat le amal. Awak nyang sép amal pane jak cu. Ya hana-hana amal nyang cu nyan. Tapeuriksa hana amal nyan. Ya, nyang keu jih tukang cu. Oh, hanjeuet kon tajak ho laén, bèk hanjeuet lé tajak hinoe. Rupa jih na siat lôn dong, ka lewat Teungku lhèe droe ureuëng tuha rot likot meunoe-meunoe ka cikok, biet-biet lôn peugah nyoe lôn pinjam nan droe siat ureuëng tuha, eunteuk lheueh dakwah neucok pulang. Nyan, ijih geujak ureuëng tuha, sira geujak geupeugah lé ureuëng tuha, "Nyoe kon, eunteuk lôn tukang azan, ilôn han ék kukamat, han sép lé leupah ka kamat ikah." Oh, iseuôt ngon, di nan ka tiga ureuëng. Awak peuteueng agama Islam akhé donya. Kheun lé ngon geuh, "Nyoe teuk lôn tukang meuseulaweuet beuh, kah tukang gulong tika." Geumeukongsi. Kheun lé ureuëng nyang likot, "Nyoe teuk kan lampu 10 boh di meuseujid, ilôn limong boh sagai ék kupuleuen, kapuleuen nikah limong beuh." Ukuran aneuk jaroe han ék lé tép. Nyan ban awak peutheun. Geubeudôh geuék teungku seumeujid. Miet lhée ôn, meunoe ka geutumpang jaroe geupeuduek bak bintéh. Han ék lé mat. Tukang azan ka DPO malaikat Izrail. Teungoh geuseutap-seutap ka geujak plueng keunan. Nyang meunoe geumat miet teungku awak peutheun agama akhé donya. Watée han ék lé geuazan geuklik. Irama azan meujampu ngon irama mo. Maka jih nyan sering geujieb anti mo. Ganti supaya bék payah mo. Na nyang sigoe geuazan langsung meutimpa reubah. Allahu Akbar, Allah ya Allahu Akbar. Kabeh azan. Pup meusumpom keudeh bak seumén, meuleuhab meunoe deungoe. Na aneuk dara lhée droe woe dayah, ini jak seumayang maghrib jih teumeuseujid sigoe-goe, pike saban na peugah jamaah. Bah ngieng ureuëng azan teungku, ka reubah, ka meugom, kumbong jakrong peunuh woe. Pup, ibalap. Trok keudeh u rumoh dan nyang layah, "Hai nyak, keupeue kawoe? Sigoe-goe kawoe u dayah, hai ka ngat turi lé ureuëng gampông kon ka seumayang maghrib-maghrib keudeh u seumeujid." "Ayah, ka troh lôn jak u seumeujid. Bunoe teupeue, Ayah?" "Hana teupeue, hana kapeugah." "Ayah, ureuëng azan ka meuninggai." "Hai nyak, kon meuninggai ureuëng azan nyan, ilôn sép kuturi nyan tukang azan nyan. Nan geuh Pak Wadadeh, lorong rumoh blah deh, umu 115, baroe nyan sikali geupring kafan sigoe hana jadeh meuninggai ka lheueh pengumuman. Biasa i gobnyan, lheueh geuazan pansan 20 menit, lheueh nyan geubeudôh keu kamat, jak lom." Ijak aneuk dara, ijingeuk peumantong mèk mot geuh. Geuék ngon nyang bak kulah nyang dua droe bunoe, "Oh, po lôn organisasi tanyoe ka reubah." Beudôh. Plak geupeuduek keunoe. Geungieng watée teungku mugreb ka poh 8. "Oh, po lôn ka inca lagoe." Mugreb gohlom seumayang. Meunyoe meunan bék lé taazan keudeh tameuseulaweuet-seulaweuet mantong geulantoe seumayang. Hana lé pakat seumayang. Nyoe ban ka donya. Geumubuet lé nyang keudua nyoe geucok. Miet geumeuseulaweuet gobnyan, seulaweuet cukôp paih gobnyan. Nyan Nabi, i gob ya Nabi, gobnyan nyan Nabi. Nyan Nabi, salam alaika, nyan Rasul, salam alaika, nyan Nabi, teuôt ngon likot. Sampéng seumeujid teungku na aneuk miet dua droe karab teungeut, ipeugoe adék, "Adék, tajak u seumeujid jak, Nabi ka troh," ikheun. Ibeudôh aneuk miet iwée tangen, iwée tangen, "Abu, pat toh Nabi?" "Hana Nabi." "Tanyoe neukheun, nyan Nabi, pat Nabi?" Sumpom dalam kulah hanteuk peungeut-peungeut gob. Ilakée poh lé aneuk miet. Geukheun lé ureuëng nyang tuha sidroe teuk nyoe, "Cukôp gura ka meuseulaweuet, i kah toh miet keunoe. Pane nyan Nabi, bangai meugom." Meunoe cara meuseulaweuet geumubuet gobnyan nyang ka béh seutôk ban lhée geuh. Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah aneuk Muhammad. Malaikat geukheun, "Ya Allah, neugulong malam nyoe keudeh bumoe, hana hi li, hana hi lé nyoe. Ah, Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah aneuk Muhammad," ka meuseulaweuet awak nyoe. Nyoe ban ureuëng nyang taandalkan. Maka nyoe keunyoe nyang geupeubuet lé gurée uroe ngon malam hinoe reuôh reuáh. Nyoe keunyoe bék sampoe keujadian meunoe. Di Aceh uroe nyoe ureuëng azan kok tuha-tuha ka teungku. Han tajeuet lé tamong lam seumeujid, meunyoe geutanyoe jamé-jamé. Lé tangieng peue ureuëng meuninggai, peue kontak geuh dalam, peue ka meuceupet geuh. Nyoe, maka jih lôn peugah uroe nyoe geudidik, nyoe pat na perlombaan azan. Nyan pat nyoe. Na perlombaan azan. Nyoe keunyoe awak azan ku-ku hai Pak Mukim gampông tanyoe nyang meunang-meunang malam nyoe nyang geupeulomba. Nyoe. Oh, nyoe. Awak azan ku-ku. Bék hana lé ureuëng azan. Maka azan lam gampông tapiléh uroe nyoe. Nyang gét su bacut mugreb tayue azan. Nyang ka kureueng gét su bacut, insya. Nyang brat lom reuloh, suboh, teuteungeut gob. Nyoe kon awak azan suboh, mugreb iazan. Ipeutah amper lampu, kiamat meuseujid. Neugeucok miet yo-yo teukeudi gobnyan. Allahu Akbar. Ureuëng keu neujak, hôi lé. Putra, bék ilée ka tamong, na masalah itu jih. Siap ureuëng. Beu lagak su azan. Halo? Nyoe karab puasa deungoe. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Syakban. 80 uroe teuk sang 90 uroe teuk paih, ka troh buleuen Ramadhan. Buka. Nyoe jujur mi kutanyong bak droen. Halo? Oh, keunoe u sigoe. Nyang tukang azan bunoe nyan, nyan, nyang reubah, "Jatuh bangun aku," plak lé geubeudôh. Geuazan lé lom. Nyang tukang meuseulaweuet bunoe nyan Nabi. Nyang tukang meuseulaweuet nyang keudua bunoe Muhammad aneuk Rasulullah. Nyang sidroe tukang dong imum, sidroe jeuet keu bileue. Malam traweh bak geutanyoe meusti masjid ada pui meulasah. Lheueh seumayang traweh, poh 3. Jujur kutanyong bak droen, neujak seumayang peue han? Ha, neu, han jak. Ada awak tukang peugah haba nyoe pih han jak. Hana peue peumalem-malem droe poh 3 lheueh traweh. Maka nyang geudidik generasi nyoe keuh nyoe, hafai ayat pendek. Hafalan ayat pendek. Mangat jeuet idong imum keu ukeue. Hafalan ayat pendek. Tartil Quran, Pak, Syahril Quran. Kadang ukeue aneuk geutanyoe singoh iék keu bupati, iék keu gubernur, iék keu caleg, mangat jeuet ibeuet. Geudidik. Bék lagée caleg 2019 baroesa. 2024 keh jipeugah. 2019 baroesa. Caleg. Bak alif lam mim keunong, nan teupeu ikheun, alama ikheun. Alif lam mim, alama ibaca. Generasi Aceh. Nyan meunyo keunong bak taha, nan teupeu ibaca, tahu. Isok juri tempe. Pah-pah that ngon. Aceh syariat Islam. Calon pemimpin, han jeuet beuet Quran. Pemimpin jameun, kan pemimpin baroesa. Baroesa, insya Allah, mantap bandua. Meubak khauri blang, han tajeuet ba. Peue tapeugah man. Nyang bék, cécong. Nyoe teungku, nyoe cerminan. Hai jak ureuëng, ureuëng tuha tukang dong imum, poh 3 lheueh traweh, odong-odong dong imum, soe jak. Lheueh tan lagak su, panyang ayat lom, soe keuneuk jak u meulasah u meuseujid. Hai jak ureuëng. Geubeudôh ureuëng tuha geutamong lam seumeujid, geukheun bak ngon geuh, "Nyoe ka poh 8, taseumayang traweh, kana ureuëng nyoe pat 7, dan tabaca Fatihah eunteuk meutamah tujoh teuk, ka jeuet taseumayang." Rupa jih ka meutamah tujoh, lheueh seumayang teungku, gadôh tujoh, tinggai that. Geukheun lé ureuëng tuha, "Saf, teupat, dan rapat." Nyan awak deungoe meunoe deungoe, "Saf, beucikok dan beujareueng, watée geusujut teungku imum, taplueng." Ureuëng tuha tukang dong meunan su ureuëng. Kan aneuk muda, geubeudôh geudong imum, lafa han seb lé. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rab. Hirab, ka bilafa, ka geupiôh. I jamaah meuyakin ni tan lé. I baca-baca lampu plueng-plueng nyan keudroe. Selamat datang di Masjid Baitul Mukminin. Khatib Jumat ini Teungku Zamzami. Waktu Jumat pukul 12.13 menit. Ya, ya, ya. Hai kucok lé ureuëng. Nyang toe geumintih baca-baca kalender keudroe. Selamat memperingati tahun, memperingati pegawai negeri sipil sedunia jatuhnya pada hari Jumat Kliwon, Kliwon, Kliwon. Nyang ratnoe teungku meunoe ka idong jamaah teungku ka lagée awak preh lhèe reutôh poh 3 malam. Ieu cicak meucewek keudroe, cicak. Han kucok ureuëng. Ureuëng tuha. Lheueh geusaleuem teungku hana lé ureuëng likot. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geupike ka peunoh sidroe-droe ié, rupa jih tinggai tok sidroe teuk likot. Geutanyong, "Bunoe ramé goe awak nyoe hôi ka?" Kaiwoe. "Mah hana su tapak agoe icingklot." Mai kah keu jih hana kawoe, hana soe gulong tika. Bileue tinggai. Peugah dan maju, "Aci sigoe." Aneuk muda tukang dong imum. "Aci sigoe." Aneuk muda nyang jeuet keu bileue. "Aci sigoe." Lheueh seumayang traweh poh 9. Seumayang traweh 20 rakaat. Tambah witir lhèe, tambah isya peuet 27. 10 malam 270 rakaat seumayang. 30 malam 1000 rakaat leubeh kureueng seumayang. Tapeulikak teuk odong-odong bunoe tanyoe. Nyoe keuh inoe teungku masjid cukup lagak-lagak, tapeugah meulasah cukup hebat-hebat. Asoe meulasah ngon asoe masjid hana tapeusiap uroe nyoe. Han makmu, han maju, ka keuh lhèe peuet di seumeujid. Ureuëng nyang gak tuha-tuha tayue jak, nyang muda-muda han tatem. Takontrol watée geuazan ureuëng tuha, plak lé reubah geutatunyok u seumeujid. Nyan ka na mulai babeh mah geusumpam lam gula boh. Di ureuëng tuha meudeh gobnyan uroe Satu mong geuh, nyan uroe Rabu ka beurangkat. Tapaksa ureuëng tuha, "Ni azan ju droen Abu hana peue-peue." Ni jak aju. Ada meudeh Abu nyan uroe Satu, nyan uroe Rabu gobnyan meuninggai. Aci tiga aneuk muda, cok miet malam phon aneuk muda nyang lagak su, lagée bunoe meuteulaweue kan, lagak that su bunoe. Nyang inan dang di meuseujid, imum peusiap nyang muda, bileue nyang muda, tukang azan nyang muda. Nyan peunoh di meuseujid nyan teungku. Nyan jinoe seumayang taraweh bak geutanyoe mi kon dua malam sagai ramé ureuëng nyan bukon. Malam phon, malam keudua, malam keulhée ka mulai boh ban meulasah ngon di meuseujid. Malam keupeuet, tulak. Malam keulimong, soe nyang na ék, ék ju. Malam keunam, mungken meulasah hana iwoe lé gampông, tulak ju lam krueng hana wa ék. Hana lé uroe nyoe. Jak u seumeujid kareuna na WC barô, jak trak ék 2 kilo sapo. Seumayang hana lé. Nyoe bak geutanyoe di Aceh uroe nyoe. Aci sigoe aneuk muda tukang dong azan. Malam peurtama icok miet iazan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lagée nyan iazan. Mi kai beudôh bulée teuh kan? Bak na bulée mi hana pui beudôh. Lagak that awak azan, nyan aneuk dara teungku ilée ngon seumaloe peunoh seumeujid. Bila peureulée nyang tayue azan nyan, nyang gohlom meukawen, aneuk muda nyang ganteng, nyan sabe ngon aneuk dara nyang SMA, nyang habéh kuliah, ikheun bak ngon, "Jak tajak seumayang, kok lagak awak azan, soe teupeu teuk jeuet keu jodoh tanyoe." Aneuk dara seumaloe jih meunyoe ideungoe su ureuëng agam nyang lagak. Iplueng laju keudeh, hui, jak yak tajak yak bagah-bagah. Itui seumayang teungku, ék aju keudeh ipeukiek tabeng. Meutarôh-tarôh soe kah tukang azan, ta-eu yak siap ipeukiek tabeng. Ié, Abang Mukli. Alai that-that. Nyan aneuk dara teungku. Kheun lé aneuk muda, saf, teupat, dan rapat. Jamaah ikheun, yes. Aneuk muda kheun. Bunoe ureuëng tuha, saf, teupat, dan rapat. Awak likot ideungoe saf, beucikok dan beujareueng watée geusujut teungku imong mangat taplueng. Aneuk muda dong imum, tiga bli lheueh lagée lhée reutôh. Bileue lagée hai ék poh 3 malam teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dan nyang lengon kiban seumayang tarawih beuklam. Cukup mantap, 20 rakaat. Ikem tiga ham demi kheun Fatihah. Pajan takheun Fatihah lagée nyan teungku imum? Ku tajam. Dibileue pih teungku, peureulée beutajam. Ngat na ureuëng lam malam singoh bék singoh meulasah. Ngat item jak ureuëng. Ma meunyoe poh 9 ka lheueh tarawih, pasti item jak ureuëng peunoh peubuet mai rumoh sijeuem magai seumayang. Dibileue pih teungku, gohlom béh saleuem teungku imum, ka icok miet teungku. Ngat bagah si jih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ram icok miet bileue. Fadlan minallahi wa ma'ni. Keu teungku imum, oi, wa ni'mah. Ngat bagah. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Volume. Lôn lom beugi. Yo lôn lom tangoe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bileue kheun. Bileue muda, imum muda teungku. Jamaah seumangat. Sallallahu alaihi wasallam. Bai deungoe beliau likot, oh, hana peue ka peuncéng. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukrina maulana Muhammad. Ureuëng tuha teungku geuuem tameh teungku. Sallallahu alaihi wasallam. Ubé raya geumeusu teungku. Nyan geubeudôh ureuëng tuha, geucok tungkat sikrek teungku, geugeureutak teungku imum teungku. Oi, padub teuk traweh? 10, Abu, nyang ka lheueh 10. Oi, tamah 50 teuk. Ka muda ku. Ya, nyoe tapeulikak teungku ureuëng tuha tukang azan, ureuëng tuha tukang dong imum teungku, ureuëng tuha bileu, lheueh seumayang traweh, poh 3 teungoh. Tatawoe ka jeuet pajoh sawo. Lusa ka jeuet segel seumeujid ju, hana lé ureuëng. Nyang azan ureuëng tuha, nyang bileu ureuëng tuha, fadlan minallahi wa ni'mah. Ni'mah teungeut lam sagoe. I jamaah sirai drop-drop jamok keudroe, ikheun laju, hoya iplueng jamok keunan iseutôt, ikheun laju, kucok itan lé. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Idrop jamok lam jaroe. Seungab ngon ipeuleumah. Oi, malaria. Lam seumayang anti demam berdarah. Macam maju agama ilée. Nyang ka jeuet tanyoe aneuëk muda beubeurkeucimpung, al-Islamu biyadil fata. Islam nyoe beurjaya jika item peureumeun lé aneuëk muda. Aneuëk muda nyang jeuet keu imum, aneuëk muda tukang azan nyang jeuet keu imum, ya, dumpeue segala macam meurangkap luar biasa. Sulom nyang lagak tapiléh bacut, nyang merdu walau itanyoe jiôh ngon sigli. Tapi nyang merdu tapiléh su. Nyan, neukalon. Maka maju agama. Ureuëng likot nyaman bak geupeurasa, ayat lagak mantap. Nyoe kon. Imum meudot-dot su. I makmum teukeujot-keujot likot. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takasur. Makmum likot. Oi. Nyang maju agama. Nyan, ka lhée, ka peuet. Nyang keulimong teungku, poin ngon tapeugét dakwah nyoe putra. Lheueh tapeugét dakwah lé geutanyoe memperingati Maulid Nabi, ka tateupeue Nabi gobnyan hana meupaké-paké ngon teutangga. Nabi di gobnyan lawan geubujuk menjadi kawan. Kawan menjadi sahabat, bahkan jeuet keu meulintée. Saidina Ali adalah pada dasarnya adalah lawan Rasul. Dudoe geubujuk geutamong lam Islam menjadi kawan. Dudoe geuangkat menjadi sahabat nyang peuet. Dudoe geupeukawén ngon Tuanti Fatimah nyang melahirkan Hasan dan Husein. Saidina Ali menjadi meulintée geuh. Nyoe ban Rasul geubak agama. Maka Nabi Muhammad ureuëng nyang paleng gét akhlak. Maka geupeugah lé Nabi Muhammad, "Sebaik-baik laki-laki hidup di dunia ini adalah orang yang pertama yang terlebih baik dengan isi keluarganya." Ureuëng agam nyang gét akai ngon peurumoh, ureuëng agam nyang gét akai ngon aneuëk, nyoe ureuëng agam nyang paleng baik akhlak, geupeugah lé Rasul. Awat lé nyan Nabi Muhammad hantom peureunah geumeupaké ngon teutangga. Ngon lheueh tapeugét dakwah nyoe, tanyoe bék na lé meupaké-paké ngon teutangga. Uroe nyoe paké-paké ngon teutangga tiga that di Aceh, hana pun jangak keunoe, kuteupue lôn. Ngon ureuëng i sampéng rumoh hai tem gét lé. Nyoe neumeungaku nyang bék sagai malam nyoe. Bék teupue gob neuseungab mantong. Ngon ureuëng i sampéng rumoh musoh bubuyutan, lagée Madrid ngon Barca. Hantom damé dua. Ha, beutôi. Paké teutangga pakon? Kon teungku, gobnyan. Nya, ureuëng blah deh peugah gobnyan. Tu nyang blah deh, kon teungku, gobnyan. Meupaké ju gobnyan, gobnyan. Gobnyan teungku. Bak jambée geubi raya, cabeueng dua boh roh blah rumoh lôn. Watée teubiet boh, ilôn teumé pat meusaboh, padahai ilôn kurôn-rôn sagai ôn jambée gobnyan watée beungoh geuduek geupreh teubiet boh. Watée teubiet, plak geupot gobnyan bék geupot ilôn. Nyan sidub teungku. Óh lheueh nyan gobnyan teungku ka gobnyan lom. Siuroe seupôt paké ngon gobnyan. Gobnyan teungku baroesa na iték lati geuh silusen céh. Ban silusen itrak ék bak pintoe lôn teungku. Peue han beungéh keu gobnyan. Ngon gara-gara na iték lati, meuthon-thon meupaké ngon teutangga. Hana pun jangak keunoe. Turi nyoe. Ngon gara-gara aneuëk ubénoe teungku, iplueng, iwoe. Paké geutanyoe ureuëng rayeuk gara-gara aneuëk miet nyang céb-céb ubénoe. Han tatanyong ilée, han tacari tahu, tatabayun. Peue nyoe peue kon lagée ilapor lé aneuëk miet nyoe. Silaju tateurimong haba aneuëk miet, hinoe punca karu ngon teutangga biasa. Bai woe aneuëk miet ubénoe, oi, plueng teungku. Mak, ayah, abang, lôn geutrok. Tho, tho. Kak Mah blah deh rumoh. Kak Mah, na Kak Mah inoe? Au, pinjam nan, kon Kak Mah nyan, Kak Mah i langét. Upoh lôn. Itanyoe hana lé tanyong, Teungku. Peue beutôi peue kon, jak laju dong rot binéh pageue tumpang keu ieng itanyoe ureueng inong. Tunyok keudeh, bèk reman that ngon aneuk miet. Ngon lôn sigoe, bruh geutarek ija, teumeutée ié. Dikak blah deh pih Teungku meurasa hana salah geuh. Geudong i gobnyan, geutumpang keu ieng. Kon ya kuthat lakoe kah raya misé, ngon lôn bèk, bruh geutarek sigoe, ka rôh lakoe teuma. Geukheun lé kak blah deh, bèk i rumoh inan maséng-maséng beuhe. Meunyoe beuhe, neuk meulhö, teubiet u luwa sigoe hideh. Geukheun lé kak nyoe, boyak teuk, siapa takut. Geubeudôh geujak bak jalan, geumeulhö dua geuh. Ureueng inong meulhö kan teuoh abu. Bak boh langgôi lé phon geutran, payang nam tumbot, ya inan geutran, brak bruk, brak bruk. 5 minèt geumeulhö, ka jipupo boh langgôi labée. Geutamah 5 minèt teuk, bajèe daster krek-krek taho ka jipupo, ka lagèe tuyul, ka lagèe pisang molen gohlom balot teupông, ka dua geulabée inan gulé-gulé. Di aneuk miet Teungku, ilonton mak i meulhö. Apa ijih peusapat boh langgôi mak i keudeh rot binéh pageue. I keutua peumuda teungoh geuduek Teungku Imum i seumeujid teungoh geupeugah. Tapeugah mulod ukeue. Pura takhanduri, toh Teungku taundang. Ikheun lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, gampông tanyoe mantong gombang treb ka hana ureueng-ureueng paké." "Alhamdulillah, le dakwah jameun hana lé ureueng paké." Na siat ka irhém tangen di sampéng aneuk miet. Iet aneuk miet inan. "Teungku Imum, rumoh lôn seumiddon." Geukheun Teungku Imum bak keutua peumuda, "Putra seumiddon nyan." Ka imeulhö Teungku Imum, tanyoe boleh tapeugah hana lé ureueng meulhö, ka na lom. Geubeudôh geujak Teungku Imum ngon aneuk muda, "Ék keunoe likot lôn ateueh honda." Iék keutua peumuda likot, geujak. Ban geungieng lé Teungku Imum, cit hana ija lé mubé ôk, pih dua ka meubolek-bolek, labée nan ka lagèe tuyul. Teungku Imum yo keu desya Teungku. Geutôb muka, walau geupeujareueng bacut, geuistighfar habéh-habésan. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Bahaya that, na desya peue, astaghfirullah. Hai meunoe, geupeujareueng mangat jeuet dong, geudong keu saksi. Meuhan jeuet dong keu saksi, balek awé ateueh rueng gobnyan. Nyan, di aneuk muda Teungku, hana istighfar, imeuta peureudée ueng geucot idong, ilonton, alhamdulillah. Ya, iji lé peue mazhab sidroe hom, wallahu a'lam. Tang laén mazhab. Mupakè meuuboh-uboh. Jinoe di Aceh taakui ngon han taakui, ya bu aduen sekalian. Desa ngon desa, dum mupakè bak ceue desa uroe nyoe. Tapi bak geutanyoe mungken insya Allah hana. Meunyoe gohlom, siap-siap akan na. Kiban tapeugah, ceue gampông beujeulaih. Masa droen Pak Geuchik padub uroe teuk tinggai, ceue gampông tanyoe ka jeulaih Pak Geuchik? Hana peunuhi. Peujeulaih, peujeulaih, bèk mupakè ureueng keu ukeue singoh. Nyoe ilôn hana soe peugah nyoe ata nyoe. Nyoe lôn peugah bak ureueng droen. Hana soe peugah ata nyoe. Kareuna lôn ureueng jak, baroesa ban lheueh keujadian ideh Teungku meulhö geuchik ngon geuchik. Teungoh malam, poh 2. Rupa jih malam nyoe geujak geuchik nyoe. Hinoe ceue gampông lôn bluh geuglong keudeh. Malam singoh geujak geuchik jéh, geucok blah-blah deh. Hinoe hai pungo ceue bluh keunoe inoe. Meurasa bak keurundong nyoe karab maté bak jaroe Pak Geuchik bandua boh karab 3 minggu. Bak watèe nyan Teungku kheun Pak Geuchik blah noe, taleuem mantong malam nyoe geubeuet Pak Geuchik blah deh, taglong gobnyan keu jeuneurop ikheun. Geujak lom rupa jih Pak Geuchik blah deh keu malam singoh poh 2 meurumpok dua, geumupakè na lam seupôt bèk tanyong Teungku. Nyoe keujadian. Óh lheueh nyan nyang keu lhèe, mupakè uroe nyoe kon ngon teutangga gampông mantong. Ngon organisasi nyang paleng ubit uroe nyoe, pakè hana pré. Rasulullah nyang tapeuringati bak malam nyoe padahai hantom geumupakè. Hantom geumeulhö, hantom geuhina, saling geuhargai. Makanya keu nyoe nyang peureulèe tacok lé geutanyoe, organisasi paleng ubit, suami uroe nyoe ngon istri. Istri uroe nyoe hana lé menghargai suami. Padahai Rasulullah ka lheueh geupeugah, orang yang terbaik adalah orang laki-laki yang gèt akhlak dengan istri dan aneuk. Tapi uroe nyoe, lakoe-lakoe uroe nyoe kukalon, le nyang ka talo-talo ngon peurumoh. Halo lakoe. Ka talo ngon peurumoh. Itanyoe peurumoh pih uroe nyoe ka jeuet keu peurumoh, suami-suami takut istri. Itanyoe ka yo keu peurumoh uroe nyoe. Hana pun jangak keunoe. Ngon peurumoh ka talo. Rumoh tangga hana lé aman uroe nyoe. Bak geutanyoe insya Allah aman, bak gob peugah. Ideh jiôh, ideh bak gob, sampai troh keunoe. Mupake. Oh. Meunyoe peureulée aneuëk nyoe beumalem, beualem. Beujeuet keu aneuëk nyang saleh ngon salihah. Kunci jih bék pake lam rumoh tangga di antara ma ngon ayah. Nyoe kunci jih. Meuhan beuhék geuseumeubeuet lé abi hinoe geupeulomba, 14 boh mata perlombaan, beu 1000 boh jih geupeugah mata perlombaan. Teutap hana malem aneuëk miet. Pakon? Karena didikan di rumoh aneuëk miet hana gét. Droeneuh pake ureuëng agam ngon peurumoh, aneuëk miet lonton ubé noe. Nyoe beuneuyakin, nyoe jih keureutah putéh, jih mantong meuleukat. Ata nyang droeneuh kheun keu peurumoh, keu mak jih, di mak droeneuh seuôt, neupake ngon lakoe neuh, meuleukat lam dada jih. Meunyoe jih inong, jih singoh akan jidhôb lakoe droe singoh meupingkom-pingkom. Meunyoe jih agam, akan jidhôb peurumoh droe singoh ikeue-keue kawan ramé. Pakon? Karena aneuëk nyang ubit nyoe mantong keureutah putéh. Maka lôn peusan malam nyoe, meunyoe droeneuh neumeudawa-dawa ngon peurumoh neuh, meunyoe droeneuh na beungéh-beungéh sigoe-goe meukhok di antara awak ngon beulangöng, bék ikeue aneuëk nyang mantong ubit. Nyoe saboh neuku bak ujong ija malam nyoe. Pakon? Itiru lé aneuëk nyoe, ipike jih ala kehidupan ke depannya lagée nyoe ipike. Nyang keunyan nyang tinggai that-that singoh ipraktek jih watée rayeuk. Bék. Teungoh duek-duek, teungoh neumeudawa ngon lakoe neuh. Droeneuh na cit, péng-péng lôn habéh neucue. Iyup tem breuh kubah péng pi gadôh. Lam plôk bawang pi neucue, lam sarong bantai pi habéh neukop lé droeneuh. Droeneuh hana beutôi. Akai gét bui. Bluh troh iwoe aneuëk miet, neukheun laju. Oke, kita break dulu setelah pesan-pesan berikut ini. Bék meupake ilée. Ibeudôh aneuëk miet, ijak lom, "Mak, lôn lakée idin." Ah, göt. Nyan pake lom laju. Ayo kita mulai kembali. Nyang ikeue aneuëk miet, bék. Nyoe uroe nyoe tanyoe hana, ikeue aneuëk miet takheun barang kapu. Ban salah peurumoh takengkeung, bék takheun, gata kah gét akai bui. Itu oi peurumoh, droeneuh, yah, bui. Itu lé aneuëk, ha, jeuet keu aneuëk bui. Bék meunoe. Bék ikeue aneuëk, bék. Itanyoe suami-suami beugét akai ngon peurumoh. Ngon gob göt lagée akai teuh. Keujeuet ngon peurumoh teuh lagée Israel ngon Palestina. Keujeuet. Meunyoe taduek i keudè tapajoh mi, tadabol ngon bieng, taboh bak manok, bubé noe glah susu, dingin lom. Sigoe tabayeue, 300 ribée, 150 ribée. Hana dawa-dawa goe. Pakon u rumoh, ka awak tukang seumeurah ileue teuh, tukang geumeusok, tukang jaga aneuëk teuh, meusaboh martabak han troh rumoh. Keujeuet. Halo, oh, keunoe. Kiban ureuëng inong? Ha, awak seumeurah. Huköm dalam Islam eunteuk hana patéh tanyong abi pat keulayi. Seumeurah hana keuwajéban ateueh ureuëng inong ileue droeneuh. Ka lagak that pi ileue neuh, 'oh noe ka meugeuratan. Teutatik lam apui, maté apui tinggai ileue. Meunyoe trôn lam neuheun gob, laju aju malam thai, aju udeueng meuninggai mandum. Pakon? Ié kolor. Ipleue, awak duek-duek dum, awak pleue ileue droeneuh. Droeneuh grôp barangkaho aju, tinggai neusuet aju, bruh neutumpom hinan. Yak sapat lé ureuëng inong watée uroe. Ira, igosok teungku, icok ipeuduek dalam leumari. Pakon siuroe hana meuhôi luwa dalam, peurumoh ijak u blang yak seumula, abéh neusui-sui ban saboh mari, neusumpom keunoe keudeh, meucru-cru troh lam blang keudeh, neujak dong keudeh bak ateueng. Eh, ileue dalam lôn, pat ka peuduek. Nyoe na keujadian. Tanyoe ureuëng agam, bék egois udeb lam rumoh tangga. Ureuëng inong ka lheueh seumeurah dumpeue sigala macam, bék tasui-sui watée hana mupat. Halo mi, watée kupeugah meunoe, na meusidroe keucontoh barang? Ah, cok lieh. Buka rahasia malam nyoe. Tanyoe ureuëng agam bék egois, teuteuk bajée dalam, ileue dalam, hana mupat dumpeue, ka lheueh irah, tajak beugok tatanyong, "Hai mai, peue teuh ileue lôn ilée tapeuduek?" Yak seutôt lé ureuëng inong, "Sang-sang kan babu ma teuh tanyoe nyoe." Nyoe ka gata kupeugah bacut, sabab na kuteumé ureuëng agam nyang dhôt peurumoh, ikeue keudè geuseumalée peurumoh geuh. Maka jih bék sampai keujadian hinoe. Bék, kon lawan tanyan. Kon lawan tanyoe nyan. Awak peuduek bu tanyoe, peuduek bu tanyoe ureuëng inong hana wajéb lam huköm. Bi susu aneuëk geutanyoe nyan hana wajéb lam huköm, 3 uroe sagai wajéb bi susu. Lheueh nyan, beudôh geutanyoe ureuëng agam, yak bloe susu SGM Explore. Ka brat rayeuk bacut, yak bloe susu Tiga Sapi. Watée ka brat rayeuk, mak meugang, ka bagaih jeuet tasie. Aja keuleumo mandum. Seumeurah hana wajéb ureuëng inong, jaga geutanyoe hana wajéb dumpeue segala macam. Sabab buet nyang ka geupeubuet lé ureuëng inong keupakon geutem ureuëng inong. Karena ureuëng inong geuteupeue nyang bahwa syurga berada di bawah telapak kaki suami. Nyoe sagai geumat saboh lé ureuëng inong, laén hana. Hék geudat-dat bak geumagun, geupeuduek bu, eungkot sineuk tapuwoe, meunyoe gohlom lheueh tapajoh lé geutanyoe, han geupajoh lé gobnyan, geupeugah bak aneuk, "Neuk, bèk ilèe pajoh, bah pajoh lé ayah ilèe beuh, enteuk barô tapajoh tanyoe nyang tinggai." Padahai tanyoe wajéb tapuwoe keu jih, kon keu geutanyoe nyang wajéb tinggai. Ban tabloe eungkot tanyoe, ulèe eungkot raya ka ditabloe, ulèe eungkot hawa teumeusu. Tabloe tapuwoe. Troh u rumoh teungku lheueh nyan takheun lé geutanyoe, "Ulèe eungkot bunoe ho ka?" Padahai kon jatah tanyoe ulèe eungkot nyan, jatah keu peurumoh geutanyoe. Tapi tanyoe jihidang eungkot. Nyang paleng glak dalam ureuëng agam, na tipe dua macam. Nyoe bèk na bak geutanyoe. Nyang peurtama tipe, watèe hana puwoe, beuna i rumoh. Nyang keudua, watèe teulat masak bu mubacut, sumuproh watèe hana sapeue tinggai i rumoh. Nyoe pih hana hinoe keujadian. Meukeusud jih hana nyang meungaku. Nyang meungaku le. Bu peureulèe beumidang, yue tutôp ragak, breuh hana puwoe. Eungkot peureulèe beuka tutôp hinan teungku, hana bloe. Ie kupi beuka teuidang, hana puwoe saka. Kuah beuleumak, hana u. Dua u rumoh, mohop-mohop. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, peuet uroe, limong uroe, ék saba ureuëng inong tanyoe. Meunyoe ka keu nam uroe, han ék saba. Breuh hana tapuwoe, tawoe tatumpang keuieng, ka masak bu. Keu lé ureuëng inong, hana breuh. Ka karu. Ka masak ie kupi, hana neupuwoe saka. Karu. Oh. Lheueh nyan mulhok meuuboh-uboh, keuretam-keuretum, keureupam-keureupum dalam rumoh tangga. Nyoe bèk na. Sifeuet seumuproh bèk na. Sifeuet kuah beuleumak i rumoh, u bèk beukah nyoe bèk na bak geutanyoe. Meunyoe peureulèe beumangat, puwoe. Nyoe hana. Mupake rumoh, keureupam-keureupum, keuretam-keuretum, dumpeue segala macam. Sabab buet geupeubuet lé ureuëng inong, hai ureuëng agam, hai tapeubuet tanyoe meusiuroe pih beuneupatéh lôn. Hai. Ho ka droeneuh mi, meunyoe lakoe droen brok-brok that akai, neuyue duek gobnyan di rumoh, neumita raseuki droen meudua uroe. Aci sigoe keureuteng ôk geuhan. Hai taduek i rumoh, lôn ka lheueh kuuji. Lôn ka lheueh kuuji kuduek i rumoh, kugantoe posisi tukar nasib ngon ureuëng i rumoh. Hai kupike aneuk miet. Hai, mé tinggai bak geutanyoe simalam teungku, dua boh maté, peuet boh pansan tapo. Tapi saja ureuëng inong tanyoe 12 thon tinggai. Seulamat aneuk manyak meutuwah nyan. Alhamdulillah, sehat-sehat walafiat itu. Meunyoe buet tanyoe hana, teubeuet aki talheuek saboh-saboh watée malam. Hai tasaba tanyoe. Tapi awak tukang nyang ék saba. Tajaga, tajak u keudè, bloe sigoe-goe mi goreng. Keumudian cuci. Bèk kriet maté, putus bulèe geutik kriet. Nyan piep rukok, air pollution, Marlboro piep rukok. Kan tabloe meusaboh sati-sati paléh, sati-sati panu, sati-sati pahim, pih jeuet gobnyan. Teuka meurumpok inan bak keudè. Kobra kriet glak teuh. Pih ka ureuëng inong. Ureuëng rab binéh tanyoe. Hargai, saling menghargai. Hai, hana patéh ci uji sigoe. Hai mi. Iron na aneuk dua boh, saboh keulasa SD mantong ubit. Saboh teuk TK. Nyoe contoh lôn boh. Saboh teuk TK. Contoh lôn peugah nyoe. Singoh uroe ka lheueh neuh intat jih bak rumoh sikula poh 10. Troh telepon mak droeneuh meusi ureuëng Banda Aceh ataupun ureuëng Langsa. Troh telepon dari adék neuh. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Peue na, Dek?" "Kak, mak brat sakét, ka tamong rumoh sakét, ka barô ka. Sabé geutanyong droeneuh, Mak. Sang laén sakét kali nyoe, takot abéh-abéh umong eunteuk neuwoe, Kak, beuh laju bèk neupeutheun." Göt tatôp HP. Tacok HP, tatelepon lakoe, teutanyoe teungoh geukeureuja kadang pat alèh. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Nyoe adék telepon, Bang, idéh Banda Aceh, mak brat sakét keu mak lôn. Neubi idhin keu lôn, lôn woe keudéh." "Oh, göt, göt, göt." Cok péng jih inan 500 ribèe, ék jih moto woe jih beuh. "Tapi Bang, kan lôn peusan bak droeneuh, sinyak ka lheueh lôn intat sikula. Eunteuk neujak cok nyang bak SD neupuwoe u rumoh, eunteuk jak cok nyang bak TK. Teumalam, Bang, sigohlom mugreb neubi bu, Bang, beuh." Ijih teungeut nyang ubit nyan biasa, sigohlom teungeut bawai neubi bu, meuhan teungeut laju. Óh lheueh nyan bèk neujak saho eunteuk malam, Bang, beuh, lusa kadang ka troh lôn woe lôn, neujaga sinyak bèk neujak saho, bèk neuteubiet u keudè, hana ngon di rumoh. Göt iseuôt. Simalam tinggai ngon ureuëng agam. Mari kita lihat apa yang terjadi. Teuk malam aneuk miet lheueh mugreb. "Ayah, lôn peujoh bu lom." Geuteu'oh yah, "Kiban pruet kah ilée siat peujoh bu?" "Lôn ayah ngon lôn peujoh bu." "Bèk lé that peugah haba, tampa klo keuneuk." "Hai peugah lé haba aneuk miet, haba tampa takot klo." Na abang di sampéng. "Adék, bèk lé that peugah haba ngon ayah nyan." Ikheun lé adék, "Teungku, lôn yo ayah." "Yo," ikheun tanyoe, simalam teungoh tanyoe, "Yo." Ngon mak, dai peugah yo keu mak. "Mang kiban cara nyoe ngon soe taéh teuk malam?" Itu lah bang. "Mak nyan ngon awak mithé nyan." "Lôn yo keu ayah." Eh, ka yo keu ayah teuma. Keu hantu. Aneuk miet lheueh mugreb, ka hana tabi bu. Plat teungoh ni. Bunoe ka lheueh geupeugah, geuyue bi bu. Ibeudôh aneuk miet nyoe, ya éh, tinggai ngon nyang glah sa SD, nyang tika nyoe ka teungeut. Glah sa SD, tinggai nonton TV ngon ayah hidup. Tang, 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 nonton TV po blah. Sinetron nonton. Sinetron jameun, sinetron ulang, sinetron Tujuh Serigala, lapan ngon ayah éh. Teungoh filem lagak keudeh, tam tum tam tum meulo. Afwa, ya, ya. Ya, lôn lakée ék, alet ma geutoh ék poh 12. Ha, neu ngon tanyoe. Ci pike sigoe. Ék, ék tajaga tanyoe. Ha, ék. Tapi sakét-sakét ék kah poh 12, tika ujeuem lé pupoh. Ka nyang sakét poh 12, kiban kutoh singoh. Tika ujeuem lé. Buta keuh ujeuem poh 12. Eh, ka. Hai, pat na ék nyang jeuet tadiskusi ngon jih, ineuk jak malam nyoe singoh tayue beurangkat. Na, na. Hana, tapi ngon yah keuneuk diskusi. Hai, singoh datu, peugah bak ék. Keu lôn aneuk miet, lôn yah sakét pruet, nyan meuhan kuteubiet. Eh, ka meunan, teubiet ju meuhan. Ayah, uju teubiet u luwa ilôn, ka teubiet aju, na lôn di dalam, kah i luwa. Ha. Ibeudôh aneuk miet buka pintoe, teubiet u luwa, ilôn meulikot bak jambèe, itoh ék aneuk miet. Jeuem kai teungoh sa geuwilayah, kok trép lé itoh ék. Aneuk miet oh noe barô teubiet ék, ék kreueh. Gohlom meukoh teungku, mantong teugleng meunoe bak punggong sikrek. Hai, jeuem kai teungoh sa, ka tamong dalam, meuhan kutoh pintoe. Eh, ka wilayah igoe ék sikhan. Ibeudôh ipuplueng ék aneuk miet, pok rhot bak pintoe teungku. Meugulé ék inan teungku. Ibeudôh aneuk miet, ya arah teungku. Ibeudôh ya éh, ka. Ibeudôh ayah, kai teungoh sa, ta éh ju keudeh. Ayah, ék lôn, hideh bak pintoe rhot sikrek, teungoh bèk tuwoe neucok. Bèk lé that peugah haba keuh. Beudôh aneuk miet, eh, ka teungeut ni. Poh 2 meujaga teuh nyang cék bunoe, nyang teungeut geudhôt tampa klo jih. Ka sakét pruet jih. Ayah, ilôn sakét ék, ku ka lét ma ka saboh teuk. Nyan, simalam tinggai sajan tanyoe. Hai, bèk katoh ék, poh 3 ka. Lôn ayah sakét ék, mau toh lam kasô. Ah, lét ku. Beudôh, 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 beudôh. Dong. Plak idong aneuk miet. Plak itu ilu. Bèk tu ilu. Hai, macam tu ék lé. Mamak sabé tu. Model baru. Dong. Plak idong aneuk miet. Kheun doa. Ah, doa. Ka kheun doa. Nyoe punggong, nyoe ulèe, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe punggong, nyoe ulèe. Ikheun keudéh aneuk miet, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe ulèe. Ék meutamah aju-aju sakét. Simalam tinggai ngon tanyoe ureueng agam, nyan doa tapeurunoe. Doa nyoe punggong nyoe ulèe. Ci neupike sigoe. Ureueng inong 12 thon tinggai aneuk sajan keuh. Hantom geupeurunoe doa nyan meusikrek. Poh 3 malam jaga aneuk di sampéng ikheun, "Mak, sang ilôn sakét ék." Sang kon pasti peugah. Lagèe bunoe sikai teubiet sira ijak kan. Ah, sang ilôn, oh, bèk sang-sang aneuk meutuwah teubiet ju aneuk meutuwah tak toh ék, meuhana sakét enteuk tamong lom. Nyan tinggai sajan mak. Geuduek di sampéng i luwa, geugusuek bak punggong bak ikab ijamok. Nyan, nyan, nyan kon mi. Ah, neu, teubiet ék aneuk miet meurasa teungku bebe boh u nyoe rayeuk. Mangat itoh ék aneuk miet. Tinggai ngon tanyoe, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe punggong, nyoe ulèe, tapeurunoe. Ha ék tanyoe, nyang keujeuet tanyoe bèk brôk akai ngon ureueng inong, ka geubantu tugaih geutanyoe, jaga aneuk, geuseumeurah, geupeuduek bu. Man teungku ilôn peurumoh hana bèrèh. Soe peurumoh, ilôn lakoe hana bèrèh teungku. Bandua nyoe tacocok nyan hana bèrèh. Meunyoe meunan teungku udép geutanyoe ho ka ureueng inong. Watèe neuneuk uko lakoe neuh, beuneuingat, lakoe droeneuh kon sidroe malaikat nyang hana pernah bersalah dan sempurna nyang diciptakan di Allah, geujok keu peundamping udép droeneuh. Dan droeneuh ureueng agam beuneuingat, watèe neuneuk peugah peurumoh droeneuh, hana lé lagak, hana lé tari, watèe ilakèe nyang meu'en meusigoe, hana lé neuba, sabab hana lé keuieng, ka saré lagèe tangoe nyan teungku hana lé keuieng, ka lagèe drom minyeuk, ka malèe neuba, beuneuingat. peurumoh droeneuh kon seorang bidadari nyang geuturunkan dalam syurga nyang sempurna terhadap droeneuh, kon. Watée ilakée jak sigoe-goe seupôt nyan, ilakée jak meu'en nyan, ka neubloe Honda barô, iron Honda Nmax, neuba sigoe-goe bék kriet that. Meunyoe awai Teungku ban-ban meukawen mantong bulan madu, nyan bék tatanyong keudeh. Bak koh jalan Teungku cit hinoe geulhok Teungku. Bak jak meunoe ureueng inong lagée ceurapée ék trieng. Ka na dua boh aneuk Teungku ka 'oh noe mat. Bagah koh ju, batée koh jalan. Na aneuk peuet boh, hideh peurumoh. Halo, ka jeuet takoh? Ka, ayo bersama-sama. Bék meunan. Sabab lam udeb tanyoe Teungku na 2 bulan. Beuthat Teungku nyang peugah haba nyoe keudeh. 2 bulan pasti na lam udeb meukeuluwarga tanyoe, hán jeuet terlepas. Nyang peurtama, bulan madu udeb tanyoe, nyoe pasti. Nyang keudua, bulan karu. Bulan madu ngon bulan karu pasti na. Bulan madu saboh aneuk biasa. Selanjutnya, itamong lam bulan karu. Cuman beucarông geutanyoe memahami, beucarông geutanyoe teuntang menghargai jasa setiap jasa. Lakoe tanyoe bak mita raseuki mi, jak u laôt, lam angén badée, lam angén badée jipupo-pupo buet. Meunyoe na tangieng, mutah ka rot babah iteubiet, rot punyueng jiopor sigoe-goe. Tapi mita raseuki keu geutanyoe, keu aneuk, hana lé keudroe. Suami-suami nyang jeuet keu supir moto. Keujadian di lapangan, lôn Teungku ureueng jak-jak. Moto tronton. Keujadian bak Seulawah, keujadian bak Geurutée. Dua uroe dua malam, iyup moto ka meunoe ngon ileup, untông iduek, hana bu, hana makanan sapeue, dan ipreh alat bahan moto iba i Medan. Nyoe keujadian nyang keujadian bak lapangan. Lôn dong lôn pakon bang, reuloh moto Teungku. Treb ka dua uroe sang teuk malam barô troh barang bahan. Ka lheueh pajoh bu, gohlom, nyoe pat ruti cok pajoh, nyoe pat ié cok lôn pajoh lôn. Nyoe makai likot moto lôn Teungku na ié aqua glah sabe paleng kureueng watée lôn jak keudeh u barat selatan nyan bak jalan meulhée boh dus peuet boh dus sabe na ilôn. Pakon? Isyarat. Aduen-aduen geutanyoe, le nyang bak jalan meuteung bayeung hinan bak mita raseuki kadang-kadang. Seudeh that-that, lam ujeuen kadang-kadang hinan, hana pat peugah bai gantoe ban. Boco ban moto, lam ujeuen iweng. Suami-suami droeneuh nyang jak bak jalan raya, droeneuh mi nyang tinggai rumoh, lôn peusan bak droeneuh. Watée lakoe droeneuh, baik keu keureuja dalam gampông, hinoe hana geuteubiet u luwa, geujak EU meusu tugaih gobnyan. Tugaih gobnyan meusu Angkatan Udara, AU meusu kan? Awak EU meusu. Nyan neumeu'ah desya watée geuteubiet beungoh. Tugaih suami droeneuh meusu geujak ba moto sewa bak jalan, neumeu'ah desya. Geujak mukat keudeh jiôh u Matang ho lé. Neumeu'ah desya. Pakon? Takot watée geuwoe teuk, meunyoe droeneuh beungéh watée jak ngon suami, watée woe kon geuwoe keudroe geuh. Ipuwoe lé ambulan takot ataupun ipuwoe gob habéh raseuki. Droeneuh han teumé meu'ah desya ngon gobnyan watée beungoh-beungoh beungéh neuh watée geuteubiet. Tanyoe ureueng agam menghargai istri, istri menghargai tanyoe. Di rumoh tangga nyoe aman. Sabab rumoh tangga Teungku pasti 2 buleuen nyoe keujadian. Hana rumoh tangga mi nyang sakinah mawaddah warahmah dari awai sampai akhé. Hana. Meunyoe na nyang peugah, ilôn ho putéh. Sabab tanyoe udeb 2 buleuen, na bulan madu, na bulan karu. Bulan karu, bulan madu biasa phon tameukawen sagai. Bulan madu. Putra bulan madu nyan. Soal jika kita ditanyai orang, apa arti bulan madu itu? Jawab bahwa bulan buleuen, madu ié unoe. Buleuen meu ié unoe. Saboh aneuk. Uroe nyoe pesta. Eunteuk malam linto iwoe malam peurtama, itamong lam kama ngon tanyoe dara barô. Malam phon barô iwoe. Itanyoe bunoe tapajoh beujengkol siteungoh kilo. Pruet ka irheng, geuntot karab iteubiet. Meunyoe iteubiet geuntot beujengkol lam kama, linto malam peurtama mantong bulan madu. Utanyong bak droeneuh, peue neutoh geuntot i dalam peue neuteubiet u luwa sabab malam phon. Pasti u luwa, mantong bulan madu berarti bukti jih. Jak keudeh u likot, pukiek punggong, peuduek. Hai rayeuk tu, rayeuk punggong ka. Karena mantong bulan madu. Nyan toh geuntot teubiet u luwa. Oke, ka itamong lam bulan karu. 15 tahun kemudian. Sakét geuntot dalam kama, ka na aneuk dua lhée peuet, peue neutoh i luwa, peue neutrak di dalam. Jawab bahwa, ha, pasti dalam. Sabab nyan ka itamong lam bulan karu hana lé. Paleng-paleng suami sakét geuntot gisa keu keudeh menghargai istri, punggong keunoe. Di istri sakét geuntot gisa keu keudeh, punggong keunoe. Berhadapanlah di antara punggong ngon punggong, saling serang menyerang simalam beungoh. Tang teng, bam bum, pam pum, pam pum. Iwék-wék geuntot lam saboh kama nyan, na 60 neuk simalam. Lakoe, rhot geuntot peurumoh, peurumoh, rhot geuntot lakoe. Watée teubiet suboh Teungku, kon pintoe roh buka, lam kulkas roh mulop. Nyoe bukti rumoh tangga. Maka sakinah mawaddah warahmah nyoe meunyoe hana tapeugét, han teujadi lam rumoh tangga, tinggai dalam buku nikah. Maka kunci keberhasilan aneuëk beutem jak beuet, beumalem bak dayah, beumalem bak balai pengajian. Tanyoe bék peugét-peugét karu lam rumoh tangga. Sabab meunyoe geutanyoe ka karu dalam rumoh tangga, aneuëk miet nyoe udeb hana sinkron lé dalam kehidupan. Watée ijak bak yah saboh macam, watée ipeukeue bak mak saboh bagoe. Aneuëk miet nyoe meuawa-awa, meucawo-cawo, keuyakinan han lé. Ci kalon rumoh tangga uroe nyoe, nyang karu rumoh tangga, ci kalon aneuëk meuteung bayeung nyan babeh jeuet keu beugal dum, kabeh jak tak gob dum brat binéh jalan. Tée tadrop, ci kalon dum, kabeh cu tabong gah gob dum. Ya jipeuplueng LPG gob, jak bloe rukok sibak, icu tabong jipeuplueng. Dikak nyan keujadian rot binéh jalan, ilôn ka lheueh peureunah ukalon. Dua ijak, aneuëk miet SMP, ibah Honda, idong, iya, gobnyan geuteuk pisang goreng, teungoh geucroh pisang goreng, na meukat rukok eceran saboh-saboh bungkôh sapeue. Ijak nyang sidroe, jak bloe rukok Magnum, itamong laju dalam. Nyan bi rukok Magnum. Ipadok kak nyan bacut, ilôn dari jiôh lôn kalon. Oh, watée lheueh nyan, nyang sidroe nyang trôn ateueh Honda jih nyang peudong rot binéh nyoe, iplah laju tabong gah 3 kilo, ipeuduek laju ateueh Honda. Beudoh kak nyoe gobnyan. Lheueh nyan jak keunoe, jak balek pisang goreng. Awaknyan ka ibeurangkat dua. Teukalon, yeh, ka abéh gah. Watée geungieng keudeh, kon abéh gah, tabong gah tan lé, peue abéh. Ci neupike sigoe, keubeujatan uroe nyoe. Aneuëk-aneuëk geutanyoe seundiri di Aceh uroe nyoe nyang teujadi hal-hal nyang lagée nyan, sungguh geutanyoe sayang menyayangkan. Maka, didiklah anak-anakmu dengan sepenuh hatimu. Bék siteungoh até geutanyoe, sepenuh hati. Pakon? Karena aset geutanyoe nyang paleng berharga teuh bak Allah Subhanahu wa Taala, hana laén melainkan aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh di ateueh rhueng donya, tanpa terasa jeuem ka itunyok i teungoh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bagian Matang Kumbang. Berarti sigohlom tabeuet jaroe, sigohlom tabeuet punggong 50 kilo, tabeuet jaroe ilée tameudoa. Beuet jaroe mandum.